Mali ti dumi-dumi ganda. Mali ti beeray ganda. I like you, my country. Mali, je t'aime, mon pays. Mali ti dumi-dumi ganda. Mali ti beeray ganda. Mesdames et messieurs, bonsoir à toutes et à tous. Encore une fois, merci de nous rejoindre dans cette émission Koyma. Koyma qui est une émission faite par nous tous et pour vous tous qui regardez Alafia TV à chaque instant, à chaque moment de la journée ou même de la nuit. Voilà, merci pour votre constante fidélité. Cette émission, c'est l'émission qui donne tout le pouvoir, le pouvoir à la musique, le pouvoir aux activités associatives, en tout cas dans nos régions, au nord, au centre, mais aussi partout dans le Mali et aussi de la diaspora. Bref, toute la diversité culturelle du Mali et de toute sa diaspora. War ga saabu, j'espère que war ga ban, nango kaŋ ra war go, ir ga war fo, ir ga war baani hã. Wa fondo gonda gunaŋ kaŋ war ga te Alafia TV se alwaati fo kulu kaŋ ga te. Émission wo manti kala Koyma, kaŋ ir na cara-caraŋ war se Alafia jindo ga. Hõ, Alafia jindo ga, émission Koyma jindo ga, ir na jinde daŋ boro fo se kaŋ ka ga turar se, a ga te artiste beeri. En plus kaŋ a ga te artiste kaŋ ga doon, a ga te aussi un jeune promoteur culturel parce que il est derrière beaucoup de projets artistiques et culturels. Ba hõ zaaro a go Bamako ra, a mana ka kala dans le cadre d'un projet, projet fo kaŋ ga huganda tout ce qui est le domaine culturel et artistique du Mali. Il est là pour représenter la région du Nord. C'est une fierté aujourd'hui pour nous ici que nous recevons. Il s'appelle Saban Boubacar Touré, connu sous le nom de SBT. SBT, salam alaikum. Salam alaikum, mon frère. Alabar? Alkhair, wallahi. C'est un bonheur pour nous de te recevoir sur ce plateau. Oui, moi aussi. C'est une chance pour moi aujourd'hui de participer à l'émission Koyma, Koyma ma, ma ka ga deede ga ti nooru. Chers téléspectateurs, je vous salue. Ay ga ne war se salam alaikum. Ay ga ne ir Soŋay senno ra, wa hoy baani. Donc, war arma no, war izo no, boro fooyaŋ a ga ti i se ba haama, Saban Boubacar Touré, i ga ay maa gaaru nda SBT. SBT. Oui. D'accord. SBT, c'est d'abord le rap. SBT, c'est le chant. SBT, c'est l'enseignement. Oui. SBT, c'est la chorégraphie. C'est ça. C'est des mises en scène. SBT, c'est la poésie. Ouais. SBT, c'est tout ce qui est artistique. Ouais. SBT, c'est une fierté de la région de Gao. C'est une fierté pour le Mali. Merci. Tu as représenté le Mali plusieurs fois hors de nos frontières, que ce soit sur d'autres festivals. Voilà, nous sommes très fiers. Merci. Donc, SBT, je rappelle à nos téléspectateurs que vous avez deux albums, album hinka barmane. Ayiwa. Album jina manti kala Mundey. Mundey. Les larmes. Les larmes, oui. Les larmes. Voilà. Donc, le pays qui pleure, la situation dans cet album, vous évoquez toutes les situations difficiles que traverse le Mali et les populations du Nord précisément. C'est ça. Donc, album hinkanto a manti kala Patience. Suuri. Suuri. Ouais. C'est ça ? C'est ça. Donc, et SBT aussi, on rappelle que tu as commencé la musique, on peut se tutoyer. Ouais. Ouais, bon, voilà, donc j'ai commencé la musique. Donc, comme je suis là, je vais répondre. Et voilà, donc, SBT, comme je suis, j'ai commencé la musique à partir de 2000, avec une formation de Star Boys, groupe Star Boys, qui est composé de quatre membres. Et donc, on s'est nommé des noms, surnoms, SBT, MC Crazy, il y a DJ Fred et Kenny Max. Crazy, a go Gao ra. Ouais, il est là à Bamako, mais maintenant, il n'est plus Crazy, hein. Maintenant, il est oustaz. D'accord. Ça, c'était en, ni sintin, na musique sintin 2000. Ay na musique sintin 2000, a rapo ka ka hala 2004. Donc, mušetara n'ay ce, ay baaba goyo no, c'est le métier de mon papa. Et voilà, donc j'ai embrassé l'enseignement. Et voilà, donc à partir de là-bas aussi, il y a mon directeur qui est chef d'orchestre de Songo Star, à travers Doura Abdou Cissé, de Doura, ça c'est le sage. Voilà. Il n'y a pas un artiste du Nord qui va pas parler de Doura, c'est parce que c'est le pionnier de même culture songhoï, Daba Gao. Voilà, donc à partir de là-bas, je me suis penché vers un concours organisé par Bavaria. Bavaria d'abord, c'est ça qui m'a amené au Songo Star en 2010, pour qu'on vit le jour de la biennale de, comment dirais-je, cinquantenaire à Sikasso. Et voilà, mais avant d'être même Songoy Star, j'étais avec les élèves, j'ai fait des chorégraphes, sketch, poèmes. Donc, c'est un peu ça, quoi. On fait les tours, on vient à Bamako, on fait les régions, et voilà. Donc, c'est un peu ça. Et à partir de 2010, 2012, voilà, la crise est venue au nord. Oh, mais je me suis dit, maintenant, je vais essayer de voler avec mes propres ailes. Et je me suis retrouvé à Bamako, malgré moi, parce que personne ne peut pas laisser chez lui. Et donc, Gao ga kan, Gao ga kan ba ŋaari sara. Donc, je me suis retrouvé ici. Je me suis jeté dans le concours initié par l'ORTM Maxi Vacances. Et c'est parti de là-bas que c'est parti, avec le morceau La Paix, Waafakay. Et donc, dès lors, aywa, ay ne directeur se aywa, ne élève wo ya te, ni monsieur wo ya te star. Donc, finalement, ne no, wo-din kay ka musique wo daŋ ni bino ga. Ay ka daŋ ni décider ka lakray wo naŋ ka micro sambu. D'accord, ya na lakray wo naŋ, aujourd'hui, je veux dire même, je suis enseignant arts et culture. Parce que je suis avec les élèves, en même temps, je initie des activités qui peuvent au moins faire bouger les élèves, mettre à l'aise et oublier certaines choses. Parce que s'il y a la guerre, il y a la peur. Et donc, pour bannir tout ça là, j'essaie de créer des scénarios, des activités interscolaires, des concours interscolaires pour mettre, tu vois, la cité des Askias en move et les élèves en move. Bon, on sait ça quand même, tu es un fort pour ça, force déjà, force à toi pour tous ces efforts fournis, parce que waati kulu, respecte vos activités. On va parler surtout de certaines activités. Mais dis-nous d'abord, c'est vrai, tu avais lancé ta carrière solo. Est-ce que sintino ga, manti ti farawey kaŋ di a ra, parce que iri ga bay kaŋ musique si faala. Parce que waati go furo ga boy nga ne, nga ne waati kulu Aliou, a si faala, a si faala. A si faala de, a si faala. Manti ti farawey kaŋ di a ra, kaŋ na sintin ne ni ma kay ni boŋ se? Farawo hinne ti jina, iri dumo, iri si hanse ka iri dumo dum. Iri si care faaba. Kaŋ ay ga bay ma har quoi. Iri dumo, iri si care faaba. Da iri na care faaba, iri ga hin ka hati. Iri dumi kulu mo nda za iri dumey ra, iri ga waana. Haya dumo kulu da i ka iri se, iri ga waana. Mais waati fooyaŋ iri borey no ma iri fuuyandi. Boro kulu kaŋ sinda faasikaw si hin ka koy jine. Donc, iri mo ga ba, iri jaara fara hã, mais a to nangu yaŋ ga boro fooyaŋ ga iri faaba. Boro fooyaŋ ga te sanda nga ma iri faaba. Boro fooyaŋ n'iri dum nda senni. Ay ga saabu daŋ, iri no mana se Vieux Jipo. Ma faham? Nga wo ka ba zuru ay bande k'ay kayandi ka ne, SBT, va encore revoir ton morceau La Paix là. Ay ga bay a ga ni ka koy jine. Donc aujourd'hui, grâce à lui, j'écoute aussi les gens. Wo-din ka ba ya ne. Hay kulu no ay si ay boŋ. Hõ, bay ga waani hãyaŋ ma ka boro do i ne a se, wo guna ya ne, takaawu, takaawu. Mais fara fonda ra, musique fonda ra, boro yaŋ na ba te kaŋ holloko, ay na te holloko me. Iri ka Bamako ra, i n'iri moto wey zay. Iri ga huru sotorma ra, iri ga jaŋa yaŋ. Concours iri huru a ra, waati fooyaŋ, ay musetara salero nda ay na za. Hala ma ben, kala ya découvert za. Da ay ka Bamako ra, i m'ay suuri. Borey si ba baŋ i ma di parce que on prend trop. Donc là, aujourd'hui, ça va. Parce que hõ, iri hin ka fara bene nda iri ga kay ne. Waati kulu iri ga yaara yaara koyra wey ra, iri ga koy gaabi gaabi concert. Sanda iri no ka, hala kaŋ iri si jaagu ya star. Iri ga iri boŋ te star gaabi gaabi ga koy hoore yaŋ no. Iri armey kaŋ go hala Ghana, hala Lomé yaŋ, i kulu ay koy diyey, Burkina yaŋ, Ɲamay yaŋ. Nangu kaŋ ay ne hã go kulu ay ga ceeci ka diya. Hay kaŋ ay ga te mo ay g'i daŋ réseau ay ga i ma diyey. Pour que i ma bay kaŋ ay ne hã, iri si fara, iri ga te de, sohõ i ma du lakkal de, iri ma du lakkal iri hunday, ka hin ka koy iri boro beerey do, he, wa iri faaba, don iri faaba iri ga tun. Donc, c'est un peu ça. Mais sohõ da hunday, alhamdulillah, i go no i ga sintin ka jina te iri se, za i ga haŋa jeeri iri se, iri télé wa laafiya hõ ga wunu kulu i ga guna, koyra wey ga guna, diaspora borey ga guna. Donc, iri ga ne alhamdulillah. D'accord. Nous, on est content de savoir que Alafia contribue au développement de nos jeunes artistes. Vraiment, parce qu'on est là, c'est l'un de nos principes, c'est l'un de nos objectifs. Ouais, ouais, ouais. On est très content. D'accord. SBT, on sait que c'est pas facile. C'est pas facile. Donc, maintenant, na difficulté wey har, farawo kaŋ ni di a ra, musique ra. Parce que wala boro boobo yaŋ gar a ra, kaŋ sintin war jine ra, artiste beeri yaŋ. Hõ zaaro manti ti ni nda artiste jarey relation yaŋ kaŋ go no, wala care game ra? Ouais. Hõ zaaro, sohõ da i ne hã hunday ga hin ka ne kaŋ ti artistey nda de boro kulu ga cimo har. Ay te artistey kulu se zanka. Za hõ yaŋ ma ne boro kulu kaŋ ka ni do, a bisa ni. Bora ka ni do, kulu ma bay kaŋ a bisa ni. Donc artiste kul si no kaŋ ay si kabe gaaru a se, nga mo ga kabe gaaru yaŋ. Ay si a ta da si. Da ay na haya ceeci i ga a te, da ay na haya ceeci i ga a te. Sanda hala yaŋ ka daŋ kaŋ macin no ay ga hima ka te. Yaŋ ka zuru ka ka hala Bamako. Bora n'ay hã, waybeero n'ay hã, ir boŋkoyni jeena wando, a ne ay ne a se kaŋ ti studio no ay ga ba a ma te yaŋ. Da a na te no a ga hun da ay ma koy Gaawo ka studio sinji Gaawo, a ga hin ka te sohõ cindi si. On va en parler, mais avant que iri ga huru studio senno ra, comme ni na hari ne kaŋ ga activité boobo yaŋ te, maintenant iri ga, on va inviter nos téléspectateurs, i ma clip jina guna, juste après on revient. La paix. La paix. Waafakay. Mesdames et messieurs, on regarde ensemble tout de suite et maintenant le clip La paix de SBT. Juste après, on revient sur ce plateau. À tout de suite. Tante koyra boro, wala nte surgu boro, tante dagamo, wala nti laraho, tante bambara fula, wala nti kada. Wa k'ir ma care no kamba ka hin ka te afo. Sandur ɲa hugo wo, a manti gordo no. Ir kul kaŋ ga ra yaw caray n'ir ka ka te. Zama day hõ ni no, suba wo manti ni do. A da si wa ye ka te, wa ye haka. Malfay ma disa, waafaka ma tabati. Mali izey, wa k'ir ma care di ka hin ka te afo. Aha, ni hin ka waafaku, gomno ma boobo, dura ga iri wa. Irkoy ga seede kaŋ Mali si wangu bay. Diya ga seede kaŋ Mali si ba wangu. Notre cher beau pays, on voulait qu'on le divise. Disons non, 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 Mali est indivisible. Mali est un pays de paix et d'hospitalité, de l'amitié et de bonheur. Mali ga beeri, Mali ganda ga yulwa. I na ma fay-fay, Mali si jamnandi. Kuuru biibiyo nda kuuru koorayyo, k'ir ma din care, wanjo ma du ka ben. Il faut la paix, il faut la paix, il faut. Il faut la paix, il faut la paix, il faut. Il faut la paix, il faut la paix, il faut. Il faut la paix, il faut la paix, il faut. Waafakay no, m'ir koyra gomno doonandi. waafakay do, m'Irkoy ra duura yulwandi. Waafakay do, m'Irkoy ra gomno doonandi. Waafakay do, m'Irkoy ra duura yulwandi. Wa g'ir ma care di ka hin ka te jama fo, anniya fo, ka ye ka te din fo. L'appel de SBT en exclusivité dans cette émission. Sans paix, pas de vie, pas de sécurité, pas de développement, pas d'économie, il y a rien, pas de musique surtout pour nos artistes, pas de métier. SBT, La Paix, ir na guna sohõ da kaŋ na clipo ni na guna, clip hanna kaŋ saka boori. Clipo mate no na tourné? Nungo kaŋ se i ga ne Koyma. May no na Koyma za ir way jibi hondo boŋ? Donc, ce qui veut dire, non, mais attention, Koyma wo, nda Dino Rose Koyma. I si ma, nga da say no, i ne ni wo ka ne Koyma. Dans l'expression qui veut dire va entendre. Va entendre. C'est ce que ça veut dire, cette émission. C'est bien ça. Donc, hondo, hondo no Irkoy si ga. Le site. Ayo, le site même qui est la Dino Rose. D'accord. Donc, nga g'ir na clipo te. Clipo mo a tun a faala, a ye ka sendi. Za borey kaŋ ay n'i za te, ay zanka wayey hundey, kaŋ nd'ey na haya te za ganda ga. I kulu no ay bi ma huru a ra, mais enfin, afooyaŋ manque de placement, i si hin ka huru a ra quoi. Donc, wo-din no ka hanse. Quand même, clipo hanse ka boori, surtout les accoutrements, darabo wey kaŋ wo ni daŋ a ra, i hanse. Darabo wey kulu mate no na darabo wey te, ma k'i te nda taalumo wey traditionnel yi hay. Lasaltaray no, Gaawo da no, nga bay kaŋ ay ga chorégraphie wey te. Parce que il faut savoir kaŋ ti artiste, wo no ma hima ka hayey wey daŋ en valeur, adduɲɲa kulu ma diy'ey. Ay kaŋ ce jina kay di clipo, tellement a kane ne, ma ne Gaawo no ay go. C'est comme ça, hay kulu kaŋ. Mate no ni te? Gaawo da nin ni kulu ta, ir tailleur go no, tailleur yaŋ kaŋ i go lamba do ra, m'i ga lasaltaray hayey bay. Ir g'i dira, ir g'i ka taray, borey ma diy'ey. Donc, boro kaŋ di mate no wo te, hõ zaaro, fierté no ay ne, ay ga di ba rappeurey, a garmay rappeurey, d'i tun ka ne nga ye concert te, darbay lasaltaray no i ga daŋ. Afooyaŋ si ba Chris Cross darbo i si daŋ. Mais ce qui veut dire, hay fo ni daŋ ka ta kate exemple henna ni koyra se, wey kaŋ ga tun i ma hanga ni bande. A ga hanse ka boori quoi. Voilà. C'est quand même, ça, on reconnaît ça de vous. Merci. Et vous êtes quand même un créateur. Déjà, tu es très bien habillé. Ouais, ouais. Aux couleurs vert, jaune, rouge du Mali, vert, jaune, rouge du Mali. C'est pour montrer que j'aime le Mali. Un bon citoyen. Un bon citoyen, ouais. D'accord, respecté. Ouais. Tout à l'heure, na senno sintin, ay ba kay miyo daŋ a ra, i ne jeune tini kaŋ ga hanse ka huzu Gaawo développement aussi. Oui. Maintenant, ni goyo kaŋ ti musico, kaŋ ti lasaltala, kaŋ ti communication, nga ti sanda taga kaŋ no nga koyra faaba. Oui. Ni musico fonda ra, nda activité kulu kaŋ ga ti artistique ou culturel. Maintenant, récemment, c'est en 2019, na studio fo feeri. Studio manti nangu kala no artiste, jeune ga koy ngey dooney hanse, k'i ka taray, ka jibo kulu k'i ra, borey ma hin ka hanga jari se. Donc, jina wey ni ka hun Bamako nkoy te. Macin ka kaŋ ni no wo cansa, parce que nka Bamako beeri nde ne kaŋ war fara waati kulu kala war ma hiiza ha ka Bamako, wala Niger, da war ga ba war ma war dooney te, war fara nda wo-din. Nooru hinna kaŋ war ga ka transport nda logement nda haya ra, a ga caada nda renseignement. Donc, macin ti haya kaŋ hanse ka ni motiver? Bien, haya kaŋ hanse k'ay motiver, yaŋ ka diya ir clipo ga nga ne wo fara wo du a ga. Kay ne dooni fo te, dooni hinkantey cindi ne studio ra, a ga ay wo koy Gaawo, ay ga bay ma du dooney si duw'ey. Il faut que ka, ir ga di dumo kulu, ir ga ir bisandi care, borey hundey ga care bisandi care quoi. Donc, Bamako ra. Wo-din no, donc, ir mo di kaŋ vraiment, ay goyo kulu go Gaawo. Artistey go Gaawo. Waati kaŋ i n'ir se album, kulu i ma n'ir se, album ga sendi de, album ka taray ga sendi de. Tandis que les artistes de Gaawo, i go no i ga dooni yaŋ ka taray kaŋ ga bisa dooni 100. Mais nga koy mo, boro kulu si bay i ga. I sinda album. Ay ne kaŋ ti maintenant, yaŋ mate kulu te ya ka Gaawo, ya studio feeri Gaawo, Gaawo izey ma ne i ga. Ya feeri, i ma ka nafa. Kaŋ ya boro fo kulu ya hin ka jar. Da ni na ni dala ka ka, da dala, da 100 haya no, dala fo banda koyne ya te ya ni dum, ya te sous forme de contrat, kaŋ ay ga ni dooney kulu te, hala ni album ma fatta, ir ga hay wana, nga ni concert te. Voilà, production. Et voilà, donc ay na studio feeri mo, kayna feeri. Bora maaɲo kaŋ ay honga a manti kala Ibrahim Hamma Dikko. Ibrahim Hamma Dikko hõ zaaro borey kulu ga a bay. Ir dooni kaw beero no, kaŋ borey kulu go ma jeesi nga dooney ra hala sohõ. A mana kay lakkalo ra kala kaŋ ay di waati kulu kaŋ ay ne hã kaŋ ir na hari ma canse quoi. I ga hin ka hay feeri, i ma kate maafu i ma a daŋ a ga. Donc a ga ay wo ne kaŋ ti dooni ka kaŋ ne dum beenaaley ra. A na borey dum théâtre ra hayey kulu. A mana cindi. I mana téléthon taaci. Monument kulu si no kaŋ i mana nga no gaawara, wala i mana hugu fo feeri kaŋ ga maaɲo. Donc a ga ay mo ne yaŋ ma hongandi boro beerey se. Ay daŋ studio IHD Musique, Ibrahim Hamma Dikko. IHD Musique qui veut dire Ibrahim Hamma Dikko. Voilà, donc ay na te wo-din. Wo zaaro ay na cabe mo État wo se. Hay kulu kaŋ ay ga te, État wo no. Et ay na parrain za se, kaŋ parrain wo ma bay kaŋ studio go no soogay se. Parrain wo manti kala monsieur le maire de la région de Gao. D'accord. Maintenant, est-ce que za war sintin goyey fonda ra, war na artiste boobo yaŋ produit? Bon, artistey i ma ka, i ga kande haawi taka fo, parce que macin no koyrayze ka kata. Sohõ koyrayze ka kata, ay man yaŋ ga sendi, a ga ay mo ma ceeci, cin se si ceeci ay boŋ se. Donc wo no m'ir farandi. Da ni caro kate, boro fo no ma kate idée, cindey ma hanga, i ma a dum, idée wo ma beeri, hala ma du a reconnaissance. Et donc, ay na studio te, ay ga borey inviter, boro fooyaŋ. Ay koy baaburay ma ay ne boro yaŋ se i ma ka, kaŋ a ga ay no m'i produit, hala ngey album fatta. Au moins i ma si ne Gaawo day no ay ga za. Mais bora ka, hala ir na lancer, ir na sintin, a koy borey ma goro. Et Gaawo izo, i ma ka, i ga koy. Et là maintenant, haya kaŋ ye ka du ir beatmaker kaŋ mana goro a ra. Technicien wo kaŋ mana goro, kaŋ ga goyey te. Wo-din mo, a ga ay ga kayna des fois, parce que bora ne no a go, yaŋ ma hima ka déplacer koy Gaawo. Donc, kamay ka sohõ. Gaawo kulu ra, jeuney kulu kaŋ go no dans le milieu du showbiz, boro kulu si no kaŋ ga hin ka technique te, Gaawo ize hundey? Gaawo ize hundey si no. Studio hinka kaŋ, da studio kaŋ go no kulu bambara ize no. Ni faham? Donc, Gaawo ize ma doon, ir wo da ir du ga i hundey ma waani, ir ga a daŋ ka bayraw. Voilà, donc c'est un peu ça. D'accord, ça marche. Maintenant, on va évoluer un peu en musique. Ouais. On va regarder le prochain clip, Souris. Souris, la patience, ouais. La patience. On va regarder ce clip juste après, mesdames et messieurs, on revient dans cette émission. À tout de suite. Tu ka tangam hala wo miso ma ben sohõ. Za halay wayya, a manti ir se gomni. Ir boŋey haw nda zamano miso wo kaŋ cimi berkate taari, taari berkate cimi. Ir ma tun ka tangam hala wo miso ma ben sohõ. Malizey, i to ka care suuri. Kubay ga sintin ga koy kow ga fara, senno kooro guna a ma zaabo furay ga. Tuuri ɲa ma gay isa ra a si te kaaray. He waato to, wa do no kaŋ da tinda miɲo, Malizey, i to ka care suuri. Dangay, dangay yaŋ, a si koy Rabbi so barmay. Ir ga ma, ir ga di, ir ga salaŋ walla. Wa bay Mali miso wo, a n'ir boŋey haw. Dangay, dangay yaŋ, a si koy Rabbi so barmay. Ir ga ma, ir ga di, ir ga salaŋ walla. Bay Mali miso wo, a n'ir boŋey haw. Waati kaŋ ir ga naŋ ma ba kulu a ma jaase. Patience, patience, rien ne vaut la patience. Kaŋ ir ga ŋwaaray baani ma ka cindey ga care wi. Patience, patience, rien ne vaut la patience. Kaŋ ir ga ŋwaari gomni ma ka hin kosay day ma te. Patience, patience, rien ne vaut la patience. Kaŋ ir ga ŋwaaray duura ma ka care konnaray day ma te. Patience, patience, rien ne vaut la patience. Konna jinna dumba kay sanno si koy wala ne. Patience, patience, rien ne vaut la patience. Looro wey ga haamandi nda i koy mo i si ka. Diyey to ka salaŋ wala? Da hundi to ka ba ganda, a ma hun ka ba koyo se. Iri ma si hamni kankam hala iri ma man ga hẽeno. Mali izey, i to ka care suuri. Mali arey, wa tun ka kamaw. Mali wayey, wa tun ka kamaw. Mali soogey, wa tun ka kamaw. Wa bay nda iri mana tun ka kay, iri ne iri ga nimsi, hala iri ga ka ka ne suba, jalla hanna iri ka bay. Hadi se iri ma tun no Mali ga ba faabayaŋ. He soogey, iri te suba jina hunay. La Patience, Suuri, c'est le clip que nous venons de regarder. Un très beau clip encore de notre artiste qui est notre invité aujourd'hui, Saban Boubacar Touré, SBT, qui est avec nous. Mesdames et messieurs, vous qui venez juste d'arriver, vous regardez l'émission Koyma, qui veut dire va entendre tout simplement en sonraï. Voilà, c'est l'émission qui donne tout le pouvoir à la musique, tout le pouvoir à tous nos acteurs culturels des régions du centre et du nord, surtout précisément, il faut le noter. C'est également l'émission qui offre un espace de visibilité et d'expression pour les annonceurs, mais aussi tous ceux qui sont dans tout ce qui est vie associative, les jeunes qui sont en association ou des particuliers qui ont des bonnes initiatives qui vont dans le cadre du développement de nos régions du centre et du nord, plus précisément. SBT. Oui. On continue toujours ? On continue, oui. Maintenant, la paix. La paix, oui. Iri di clip jina, clip hinkanta. Suuri. Suuri. Ouais. Mate se Suuri? Oui, Suuri. Parce qu'aujourd'hui, la paix, oui, man, je fais ça dans l'album, ça fait partie de l'album de Mundey. Donc, quand on dit Mundey, quelqu'un qui fait sortir les larmes, il faut vraiment une patience. Donc, on le dit en sonraï, Suuri. Suuri ma hin ni bino. Et quand on dit Suuri, ce qui veut dire la patience. La patience amène tout. Et pourquoi j'ai choisi le mot patience pour mon deuxième album ? C'est parce que à Gao, ça fait un moment, nda zankey na haya te. Haya te koyra ra alfagey, boro beerey, za zankey na ngey haya te, nga no alfagey ga fatta i ga ne, hey, wa suuri. Suuri ga hay kulu banandi. I ga ne, wayey ga fatta i ga ne, wa suuri. Kulu ay ne, ah, suuri. Donc là, nga ra ay ne kaŋ ti, waati kulu ga iri ga naŋ ma ba, da a si ba. Kulu nga da ay kate way-ize jinde i ga ne, patience, patience, rien ne vaut la patience. Kaŋ iri ga ŋwaaray baani ma ka, cindey ga care wi. Kulu i ma ne, suuri, suuri, hay kulu si bisa suuri. Tu vois? Donc, hay kulu kaŋ ga iri mari, nga no ay ga a har, mais boro yaŋ ga ne, patience, patience, rien ne vaut la patience. Ce qui veut dire, suuri, suuri, hay kulu si bisa suuri. Tu vois? Ouais. Donc, c'est un peu ça. Wo-din k'ay pousser, ya suuri garder, quoi. Donc, nga ne borey mo si, i ma suuri hala sohõ. Hay kulu ga barmay, wa suuri. Koyra si ngiri ne suuranto no ma zana wa. Ayo, inshallah. Wo si war ga di, biri ga ka no ngey iri ga ka i kaari yaŋ daŋ za zana wa ma hima nda haya kaari. Wo si kulu kaŋ i ga kaari ho. Comme disait un tonton, la couleur blanche, c'est une couleur de circonstance. En tout cas. C'est ce que ça veut dire. D'accord, SBT, on sait que tu es vraiment engagé. Et tu es ici à Bamako dans le cadre toujours des activités culturelles. C'est ça. Donc, on sait que c'est un projet qui t'a amené. Ce projet-là, tu m'avais dit au début de l'entretien que surprise, non ? Surprise, ouais. Non, c'est une surprise. Mais il y a quand même que c'est pour le développement de Gao. Évidemment, évidemment. Ça parle de quoi, même si... Oui, ça parle de seulement, haya kaŋ iri go ma suulu ti macin. Soogay, za boro kulu ma tun a ga doon nda taka fo kaŋ a si bay, nga théâtre te nda taka yaŋ kaŋ i si faham, parce que théâtre gonda nga kanjay, dooni gonda nga kanjay, slam gonda nga kanjay, hay kulu. Surtout que maintenant, sohõ da koyra. Koyra go ga, boro ma kulu ma hawgay. Senno kaŋ ga fatta ni. Donc maintenant, c'est pour éduquer les artistes. Éduquer les artistes, les suivre par rapport à l'écriture, l'expression et tout. Les expressions artistiques. Voilà. Wo-din no iri go me. Donc maintenant, on me prend, in kay za comme coach en expression artistique. D'accord. Donc, il y a notre coordinateur qui est là, Ousmane Kébé. Iri m'i waanandi takkaŋ ayo. Ouais. Waato kaŋ i ga hima k'i te. Très bien. Takkaŋ i ga hima k'i te. Technique de recherche mo bora go no, Abdelaziz Maïga. Donc lui aussi, il va faire des recherches, sortir les idéaux des gens. Bon, population idéaux, hay kaŋ go mi wana, sur l'insécurité, l'eau, éducation, tout. Wo-din no iri ga kate dooni kay si iri ma TDRT, kaŋ ir g'i former, wey kaŋ ga théâtre te ma hin ka théâtre te a ga, population wo kaŋ si faham, ir ma hari i se, wey kaŋ ba za boro fooyaŋ go kubay ra hala sohõ, mais da ir koy n'a te théâtre taka, i ga haŋajer. Da ni n'a te dooni, boro fooyaŋ ga haŋajer. Da ni n'a te šenni, boro fooyaŋ ga haŋajer. Donc, wo-din kulu no ir ga ba ir m'i hanse. Film, cinéma. Film, ayyo, ir m'i filmer. C'est quand même important ce que tu dis là, parce que là, c'est pour, en tout cas, orienter les jeunes artistes vers des thèmes plus constructifs. Voilà, pour que i ma hin ka šenney ngey dooney ma si te dooni koonu koonu yaŋ. Sanda ir ga di boro fooyaŋ kaŋ da i ga doon šenney kaŋ i g'i har, drogue no i g'i zam-zam, malfa no i ga zam-zam, nda taka fooyaŋ. War go ma essayer ka i ladabandi hala ngey dooney ra, i ma hin ka šenni te kaŋ ga borey waazandi. Šenni yaŋ kaŋ ga borey waazu, kaŋ ga borey no lakkal, kaŋ ga borey lakkal zumandi, ma borey no fondo henna. Mais c'est, wo-din no, c'est ça. C'est bien ça même, wallahi. C'est très, très bien, c'est ça, wallahi. C'est aussi ça le rôle de l'artiste. Wo da se no ir ga hanse ka ni apprécier nga kayna se, parce que nga bay kaŋ nga si ba te nga doon, mais ma te dooni koonu koonu. Merci, ouais. Ay na har, en même temps nga doon, en même temps nga te boro kaŋ ga hanse ka gurjey culture wo se, wallahi. Jeuney mo se. D'accord, SBT. Actuellement, comment se porte la musique de Gao en général ? Ouais, la musique de Gao en général, ça fait vraiment mal, très mal. Mais pourquoi je dis mal ? Parce que ce que tu viens de dire tout de suite, tu viens de souligner. C'est-à-dire, il faut que la jeunesse sache que quand on chante, il faut chanter, il faut prendre des thèmes. Il faut viser, parce que l'expression là, ça peut nous amener, ça peut nous conduire dans une autre situation. Voilà, parce que si nous sommes dans un pays de conflit, il faut qu'on se contrôle nous-mêmes. Donc, wo-din se ay ga ne jeunesse se, pourquoi ça va mal ? I ga kobi mana ni koyra ra. Mais malla ni doono ga to, ni si bay. Donc, pour que ma hin ka koy jine, ni ma hima ka haya te kaŋ ga kate ma koy jine. Manti ni koyra ra i ma ne day i si ni écouter ti ni si jine. Ni ma koy, est-ce que a ga day fatta koyra filaana ra ay gonda daraja wala ay gonda bayray borey ga? Donc là, nga ka ka mesurer ka bay. Za boro kulu ni dogo ra i ga kobi ma ne. I ga kobi ma ne waati fooyaŋ. Mais est-ce que koyra fooyaŋ i kobi ma ne? Wo-din no nga ŋaara. Wo se ay ga ne musique wo kaŋ se ay ga ne c'est mal. Aujourd'hui, dans le studio Ndanhuru, j'ai fait un album, ay na ay wane fo affiché pour les artistes. De Bonkana Maïga jusqu'à Ibrahim Dicko, ka ka hala Lemzo yaŋ, DJ Fofi, kulu, Oumar Konaté, tout le monde est affiché. Pourquoi j'ai mis les artistes du Nord ? Vous voyez, un signe de force. Enfin, la solidarité est un signe de force. Donc, wey ti wey kaŋ yaŋ hin ka du Gao, kaŋ yaŋ gonda album. Vous voyez. À ne pas oublier les Tinariwen, oui. Amanar de Kidal. Amanar. Non, je parle de Gao, région Gao, quoi. Ok. J'ai même précisé région Gao. Parce que si je dis je vais prendre le Nord, studio ga to photo. Donc là, et j'ai remarqué que i rappeur i ma ne mixtape. Mixtape égale à album. Mais ils savent pas que mixtape wo din, i ga hin ka te album et qu'i ma du droit d'auteur nafa, i ma ye ka du carte d'artiste. Aujourd'hui, tu pars à Gao, tu peux sillonner. Wallahi, tu trouves pas 10 artistes qui ont des cartes d'artistes. Donc, tu les invites à sortir du cadre informel, voilà, pour entrer dans le cadre formel, à se professionnaliser, à devenir des artistes rappeurs, même des rappeurs professionnels. Professionnels, point barre. On n'a pas dit de ne pas rapper, hein. Mais il faut être professionnel, il faut te montrer. Si tu es ambitieux, quand même. Défendre une cause noble permettant aux autres. Sinon, aujourd'hui, wallahi, ir Gao izey, i ga doon. I ga doon. Di a wunde i ga hanse ka stade to ces derniers temps, tout le temps c'est les stades que les gens... I ga za, i ce be kaŋ, mais pourquoi pas ngi mo ngi ma stade za, ne borey ga stade za, ma ci ngi mo si. Donc i ga stade za, wo hinne fierté no ir se. Et c'est pour cela que ay koy gurjey Sahel Festival Musique du Monde, kaŋ ga ti Ɲamay, a ga te Zinder yaŋ. Ay ka gurjey, ay n'i plaidoyer, ay ne i se i ma suuri. Sahel, Gao ga a ra. Il faut qu'i ma kate ir se festival wo Gao. I na laahidu no, i ne kaŋ ngi ga kate a Gao. Jeunes ma hin ka profiter. Rien que les jeunes. Wey kaŋ si hin ka koy. C'est quand même un créneau porteur, un créneau de très grande visibilité. C'est ça, c'est ça. Ça permet à nos artistes de se lancer sur le plan international. Voilà, c'est bien ça. Félicitations, c'est bien. Merci. D'accord. Maintenant, on va continuer la musique. Juste après, on revient. Ok. Voilà, mesdames et messieurs, toujours, vous regardez Koyma. À présent, je vous invite à suivre le prochain clip qu'on va regarder juste après, on revient dans cette émission. À tout de suite. do, Bella Sorgo ir ma do, Soŋay nda Larbu ir ma do, i beerey handa ra kaŋ wayndaro ir ma ka ma haw, soogataray baga ra, wato nda ir ma ka ir ma niya, wura ma si ga zaari ho. Iri ɲa-izey he, wa ka ir ma do ka ir ganda goy, Gaawo ga te ir ga, Kidal ga te ir ga, Tumbutu ga te ir ga, wa ka ir ma do ka ir ganda goy. Hey, wallahi, ça fait un bail. Hey yo, my man, à quand le retour ? J'ai dit Inch'Allah, ça sera bientôt. Au fait, je rentre chez moi. Ok poto, dis-leur de ma part qu'ici je sens tellement ce manque de Abba Anna, c'est Hanna Hanna, c'est Kamba Hora, de Tassogora. Dis-leur que bientôt je serai de retour. Dis à Hacha que je serai là pour les travaux des champs. Dis à Moussa, depuis ses hameaux, que je serai là pour la course des chameaux. Dis à Fatal Moud, bientôt j'arrive pour les Mauloud. Ok, je rentre chez moi. Le deuxième manque, c'est que la mifa. L'après-guerre, il faut que je vive ça. Faut que je rentre pour construire ma mifa. Qui va le faire si je reste à l'écart ? Sûrement pas des étrangers. Non, il nous reste une ultime bataille, celle de faire un retour au bercail. Fonda kaayaŋ ni ka soola haka, ni kambey ka koyra si ciina nda manti kala ngey zo. Ye haka, ba ni ka ka, kala filla to, toorantey mana ye ka bara, toorantey mana ye ka bara. Ir ma do, ir ma do, ir ma do Gaawo koyra. Ir ma do, ir ma do, ir ma do Tumbutu koyra. Ir ma do, ir ma do, ir ma do Kidal koyra. Wa ka ir ma do. Abba go m'ir ha. Wa ka ir ma do. Anna go m'ir ha. Wa ka ir ma do. Ganda si cina bilangize. Hamar kaŋ ay se taamey nda fatala, i kamba hamba jogo no ma si dirɲa, Gaawo, Kidal, Tumbutu fonda feera. Anna nda Abba i go m'ay ha, ay ganda labba janna may si haya. Ay ga do kogo beeri ga hegey, do wa ma si kokey faro ŋa. Cacira, o fattey faro ra, cacira, o fattey faro ra, cacira, o fattey faro ra. Ir ma koy, ir ma koy, ir ma koy, ir ma koy nda nga koy, nda nga koy hiyo ga to, Gaawo gayey sabbay, nga zuru nga taley taley, nga ceeci ka saray saray, a bangay baani kandeerey. Ayo, ir zuru ha koy, hweri ga jaaji, ɲaali zaari, beere zaari, Tumbutu, Gaawo, Kidal ma gaani, jiiri fo taabi, jiiri zungu baani, wa tun ka durkutu bina ma ay ma ben. Je remercie le bon Dieu qui a mis terme, j'ai envie de partir. L'histoire de partir est mise au point, j'ai envie de partir. La famille me manque, envie de partir. Les amis m'appellent, envie de partir. L'avenir commun, envie de partir. Anw bɛ taa faso la, anw bɛ taa faso la, ne bɛ taa faso la, n teriw bɛɛ bɛ taa, n dɔgɔ bɛɛ bɛ taa, n kɔrɔ bɛɛ bɛ taa, n woloba a bɛ taa, n wolofa a bɛ taa, wa anw bɛɛ bɛ taa. Ir ma do Gaawo, la cité des Askias, Soni Ali nda Askiya koyra, kaani nda daama nda sorho nda bayray. Ne din no ay hay jina ay ne Bambey, ganda si kaŋ danga izey sara ma Gaawo ga kaŋ, bilaŋaari ba suba Gaawo ga kaŋ, bilaŋaari sara. A garmey kaŋ koy he, wa ye haka. Ay waymey kaŋ koy he, wa ye haka. Allons à Gao pour la reconstruction. An ga taa Kidal, dende ɲogonte. Ir ma koy Tombouctou, ir m'ir koyra cin. Partout au Mali, c'est la fraternité, la diversité et l'unité. Mali ga kaŋ, danka Mali, danka Mali. Kala ma ma, kala ma di, kala ma yadda, kala ma ɲaali, kala ma dajja, kala ma taabusi. Toujours de retour dans ce studio avec notre invité SBT, Sacré SBT, grand artiste, chanteur, chorégraphe, mais aussi promoteur culturel de Gao. Il est sur le plateau de Koyma. SBT. Oui. Voilà. Bifo Dia réseau ga, waati kulu nga activité. Tu avais organisé une grande activité. Ouais. Donc, pour soutenir les femmes. Ouais. Une activité citoyenne. Ouais. Donc, le projet, c'était « Je suis patriote, je suis Fama ». Ouais, c'est ça. Donc, na te ka soojey faaba. Ouais. Parle-nous un peu de cette initiative. Voilà, donc c'est une activité pour soutenir nos FAMa dans le cadre, voilà, les FAMa, ouais. Ir teeni dankey, ir zaara dankey. Donc wo-din mo, ir na maaɲo te, ay ga te zaara dankaw, ay ga te ganda ize. Je suis patriote, je suis FAMa. Donc ir na te, kaŋ ay ne ir na organiser, ir na te nda écoley. Amma bora kaŋ ay jin ka koy sanno a ra, a manti kala DCAP, Sidi Khalil Haidara, nga se ay koy ne kaŋ ti ir ga birma zankey daŋ hay wana ra, i ma hin ka civisme nda haya, i ma a bay. Koyrayzetaray, i ma a bay. Bajjo, nga bino ir ma a daŋ i ra. Donc ay ne a se kaŋ ti concoction no ir ga te élève i gamey ra, boro kaŋ i ma chercher, i ma hay wane care bande, ka soojey dandan, garsiisi, soojey dandan, i ma ye ka poème yaŋ te, arfa yaŋ te, kaŋ ga soojey biney daŋ, i ma arutaray daŋ. Jina i ma ye ka arfa yaŋ hantum zaara ga, kaŋ se ir ga ne slogan, kaŋ da i ga défilé, i ga garsiisi kulu i ga a cabe, école fo kulu ga a cabe. Donc garsiiso, ayyo, garsiiso nda arfa kaŋ i ga a daŋ zaarawey din ga, nda hay wana kaŋ i ga a te, arfawey kaŋ i ga i te. Wo-din no ir ne boro kaŋ hanse ka zaama a ga te premier, deuxième. Donc école 12 no ir za za. Ayyo, ir ma za za Gaday ka koy hala Camp Firu ka koy hala Château Thionville. Donc premier quartier ka koy hala ne-din. Donc kaŋ ir na wo-din za Gaawo gundo ra, ir na te haya kaŋ te jama kulu farhã. Élève 240, nga no ir n'i habillé vert, jaune, rouge. Donc kaŋ ir na vert, jaune, rouge te, école fo kulu di nga boŋ, zankey ma ne ba ngey ti soojey. Za i ga garsiisi afooyaŋ nda fierté, nda sanda arutaray nda waytaray nga nda i garsiisi. Ne din la ir na zaama, ay ye ka ne hala sohõ ay ga zankey dum, association wo maaɲo ga, studio maaɲo ga, parce que ir association wo hunday maaɲo manti kala association Gaawo Faaba, kaŋ taalibo bumbey ga te a se sanda parrain. Kaŋ hano kaŋ ay ga ir na sinji, ay koy na beeray daŋ a ga, ay na fuula daŋ a ga, a na ta. Voilà, donc ay ga hanse ka fondo goy. Et maintenant association wo din, à travers ça, ir ga haya yaŋ te. Jiiro, ir wano ti mace, ir ne élèves no ir ga i dum, les trois premiers admis au DEF, trois premiers régionaux. Non, mais activité fa kaŋ ga ka to jina. Ayyo, kaŋ ga ka. Donc wo-din no quoi. Kaŋ ga ka hino, parce que nda école izey ir ga i dum, kulu i ga to. Parce que hõ zaari ne kaŋ wongu ga ir do. Hõ i ma caw, suba i si caw. Les projets futurs. Les projets futurs. Voilà, kaŋ ir go m'i soolu. Zay si salaŋ ay boŋ ga, association maaɲo ga Gaawo Faaba. Ayyo. Activité wo maaɲo, ay wana mérite, ay wana excellence, la nuit d'excellence quoi. D'accord. Voilà. Sanda élèves kaŋ ga du, kaŋ da i na DEF wo te. Wey kaŋ te région wo, Gaawo région wo se premier, deuxième, hinza, boro hinza kaŋ zaama région wo kulu se ngey ti jine boro. I boro hinza no ir ga za, ir g'i no haya beeri yaŋ kaŋ ga te i se nafa kaŋ borey kulu ga di a. Kaŋ jiiri kulu a ga te, ir g'i faaba nda wo-din quoi. J'espère que han kaŋ se waato to war ga kande da laafiya jindo ga. Inshallah, ir ga ka laafiya jindo ga ka. Inshallah, inshallah. D'accord, SBT. Maintenant, macin ti ni senno kaŋ go ni do kaŋ ga manti senno kokoranta, c'est-à-dire le message que tu as à l'endroit de la diaspora, sanda ir borey kaŋ koy naarumey ra, hay kulu kaŋ ga ti Gaawo izey, i ne hã, kaŋ si Mali gundo ra, kaŋ yaŋ go, i ma ne Ghana, Burkina, Niger, France, Europe, anduɲɲa kulu bande. Macin ti senno kaŋ ay ga ba ma caméra guna, le message fort kaŋ ga hin ka hari se. Ouais. Before da ay hun no Ɲamay, soŋaytaray maaɲo ga, i na festival te kaŋ se i ga ne Sahel Festival Musique du Monde. Kaŋ koyra boobo yaŋ ka, ay sawanda mo la paix, hay wana cijino, waafaka cijin, hooray beeri te Ɲamay, ay huru wo-din la. Wo-din maaɲo ga ay du trophée yaŋ kaŋ ay kate Gaawo, ay n'i cabe hino borey kulu se, ay ye k'i daŋ diji ga, pour que ka daŋ réseau ga diaspora borey kulu ma di. Hõ, ay ga ne ir armey kaŋ go taray, waani waani ay ne hã, wa ir faaba, wa ir daŋ war hayey ra. Sanda hay kulu kaŋ war ga na te, war ma bay kaŋ war ay ne hã artistey go no. Za nda war na ir dum ir ga to wo kaŋ ir ga har da no. Amma nda war mana ir dum, ir ma cindi de, ir go de faarey lalabawey ga, ir si di faaro. Nga binde lalaba, da mana huru faaro ra, si hin ka di kaani. Si te kaari, si te baŋa. Donc ir ga ŋaaray war ga, war ma hala sohõ war ma ir faaba. Za hõ ir ga te war miɲey. Nangu kulu kaŋ la war miɲey si hin ka to, hay kaŋ wane ir ma hay, ir artistey, ir ga har sohaytaray senni ra, senni dumi kulu kaŋ i na hantum ir se, ir ga har a ra za Irkoy na ir wo-din beerandi ir se. Donc ir ga faaba ceeci war ga, war ma doona ka hongir kaŋ go Gaawo, kaŋ yaŋ cindi nooro ra, i ne i na ir maaɲey te nu pabuji, ir si hun ir kaagey nda ir lasaltara cire ka koy goro nongu fo ra. Donc koyra no kaŋ na talfi ir ga, ir ga ba talfo ir ma a katu. War mo ma si dirɲa, talfi kaw kulu ga hima ka bara nda banaw. Wo-din no ir ga ceeci war ga. J'espère que le message il est bien passé. C'est fort là, le message que tu viens de faire passer tout de suite. Merci. Désolé, nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Oui. Mais avant de clôturer l'émission, on va aller à la découverte d'un de tes derniers clips. Ok. Sur le Covid-19. Sur la Covid-19, ouais. La Covid-19, ouais, c'est ça. En tout cas, ir si laala day coronavirus. En tout cas, nga clipo, da ni hanse ka bara borey ra, ka hanse ka borey sensibiliser. Na ni musique daŋ au service de la sensibilisation. Ouais. Auprès des autorités maliennes, avec d'autres compagnons de micro, d'autres artistes. Ouais. Macin ka ni motiver n'huru sensibilisation wo mo ra? Oui, sensibilisation huru a ra za. En tant qu'artiste, depuis les caravanes de sensibilisation, tout, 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 ambassadeur de la paix, tout, donc ay ne ay bino ra, mais attends là. Mais pourquoi ay si ay koyra faaba? Je vois à la télé, sur les réseaux sociaux, les artistes, boro fo kulu ga tun, a ga coronavirus, corona. Ay ne, mais c'est vrai, hein, ay population, hunday ça les concerne. Ka i sensibiliser. Mais pourquoi tout le temps ir ga ceeci ka senni har, da i ne, taka kulu kaŋ no ma ni koyra. Ay ga bay boŋ ka bisa ni a manti albasi. Ir ma cere hoyray mo manti albasi. Donc voilà. Maintenant ay ne kaŋ ti kala ay ma ay wane sensibiliser wo ga. Waati din no ay tun, ay na coronavirus wo te, borey kaŋ si ma, ay na senni hinza za. Ay na koy Isa boro senni za, ay na Tamasek senni za, Sugu boro senni, ay na annasaara senni daŋ a ra. Donc wo ti touche kaŋ ga hanse ka ay wane, parce que ay ne hã, da ir surgay, ir bara, ga i bara saajay ra. Hala boro boobo ma hin du ka ma maa ra. Voilà. Donc koyra borey wo i du kulu i maa ra, i na clip mo te kaŋ a ga cabe kaŋ vraiment, ay dogo daray no te. Kaŋ ay na samba bay boro beerey se, Baaba Saala yaŋ kulu, ka di a ne hã wala malley no a se, c'est 100% Gao. Donc il a compris qu'aujourd'hui, Gao, on est en train de travailler et hayey go ma avancer. Donc a n'ir féliciter, wo mo hanse ka n'ir se. D'accord, merci beaucoup. Merci. Nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Merci. Je te remercie d'avoir accepté notre invitation sur Koyma. Merci. On espère te recevoir bientôt à la maison. Évidemment, Inch'Allah, c'est à moi de te remercier aussi, hein. Ni bato no, waati kaŋ se nga ba. Ouais, c'est comme ça. D'accord, ça marche. Waati kaŋ se nga ba, Inch'Allah. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Mesdames et messieurs, nous sommes pratiquement à la fin de cette émission Koyma d'aujourd'hui. Notre invité, Saban Boubacar Touré, SBT, merci beaucoup. Et nous vous informons, vous qui nous suivez, que vous pouvez toujours continuer de nous faire savoir à travers nos différents réseaux sociaux de Alafia TV. Et bientôt, vous aurez également la page de cette émission Koyma sur les réseaux sociaux. War ga hin ka ir beerandi kaŋ war go ma ir guna nangu kulu kaŋ war go. A ga hanse ka n'ir se. Da war ga ti artiste, war go Gaawo ra wala nangu kulu kaŋ war go, war ga ba war hayey ma bisa, war concert, war activité kaŋ war ga te, war ga hin ka ir contacter Alafia TV, numéro wey ka ka bisa, wala war ma koy ir page ga Facebook wala réseaux sociaux kulu ga, war ga hin ka ir contacter pour que war ma hin ka passer émission war wane nda. Da war ga ti artiste kaŋ go précisément Gaawo gundo ra, Gaawo ize no ti war, wala région du Nord afo ra no war go, Nord ra war go, émission war wane nda, war batu no. À tout moment, war clip, war activité, war ma ir informer, ir ga procéder hari war se kaŋ da no i ga hin ka tandi. Wala war ga te day association yaŋ kaŋ go no, war gonda activité yaŋ kaŋ war ga hima k'i te, war ga ba nduɲɲa kulu ma di Alafia jindo ga, war ga hin ka ir contacter, ir ga procéder hari war se. Wala war ga te commerçant biiri yaŋ, wala activité boori yaŋ bara war se, war gonda produit, service, war ga hin ka Alafia contacter pour que i ma hin ka bisa. Ir ga war fondo goy, ir ga Covid-19, SBT, ir ga guna care banda, ir ga ne war se waato ma boori Alafia jindo ga kala waati fo. Merci beaucoup. Nous sommes sous couvert du bon Dieu. Allahu Wahid. nda saafaro, illallahu taala. Coronavirus, tu le baset, tu le nduɲɲa na kadinet. Coronavirus, tu le baset, tu le nduɲɲa na kadinet. I mi di wan nasara de, i fasannanan sasabo. Awen dak anan egalesa, daktoro nana tan coronavirus. Coronavirus, tu le baset. Doktor takul warahas, hejgewan asofa. Wartislay amano kal italakay, masina gas illa asafarinnes. Coronavirus, tu le baset. Day n'ay ga bay boro ka bisa ne man talbasi. Kirsi cera hoyray ba kaŋ ga talbasi. Da n'er ka bay ɲumay nda saafun er ga hallasi. Da ir mooro cere nda meetir fo ir ga hallasi. Covid-19, ça tue. Da ir tabbatar togay ra ga da mo ga ir hallasi. Coronavirus est une réalité. Cela ne connaît ni riche ni pauvre. Il n'émet pas de différence entre blanc ou noir. Covid-19, ça tue. Nous sommes tous menacés, oh mon Dieu. Luttons tous contre le Covid-19 en respectant les consignes gouvernementales. Lavons-nous les mains au savon, un simple geste qui sauve la vie. Covid-19, ça tue. Toussez, éternuez dans vos coudes. Covid-19, ça tue. Restons à la maison, un simple geste qui sauve la vie. À bon entendeur, salut. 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 Mali ti dumi-dumi ganda. Mali ti beeray ganda. I like you, my country. Mali, je t'aime, mon pays. Mali ti dumi-dumi ganda. Mali. Mali ti beerey ganda.